Ахӕм адӕймаг нӕ Ирыстоны, Гуырдзыстон бирӕ азты дӕргъы ирон адӕмы ныхмӕ цы тугкалӕн политикӕ уагъта, уый чи нӕ зоны, ӕмӕ уыдон ӕвирхъау сырдон митӕ кӕуыл нӕ бандӕвтой. 14 аз рацыд хӕстон архайдтытӕ куы фесты, уымӕй, фӕлӕ нӕ адӕмы никуы ферох уыдзысты уыцы сау ӕмӕ хъысмӕты ӕвзарӕн бонтӕ. Канд хӕсты бонтӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ размӕ цы цаутӕ уыд, уыдоны систы ирон адӕмы удыхъӕды ӕвдисӕг бонтӕ. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады цӕвиттойнӕгтӕ. Стӕм августы хӕдразмӕ бонты Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт ӕмӕ районты уыд ӕндыгъд уавӕр. Не знӕгтӕ арӕзтой ӕрвылбонон провокацитӕ. Сӕ архайд кодта карзӕй-карздӕр. Бонӕй-бон не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕрстой, знаг йӕхи бӕстон кӕй цӕттӕ кӕны. Нӕ республикӕйы ӕрвылбон знаджы нӕмыгӕй мардысты цӕрджытӕ. Уыд бирӕнымӕц цӕфтӕ. Активон архайдтӕ фӕтынг сты фыццӕгӕм августы ӕхсӕв, уӕд не мбӕстӕгтӕй фӕхъуыд 6 адӕймаджы, 15-ӕй фылдӕр та фесты уӕззау цӕфтӕ. 6 августы сӕумӕрайсомӕй ӕппӕт республикӕйы уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта. Знаг ӕхста Мугут, Уелит ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕ. Гуырдзыйы ӕфсӕддонтӕ бахъавыдысты ног пост сӕвӕрын Нулы хъӕуы бӕрзӕндыл, цӕмӕй сӕ контролы бын дардтаиккой Знауыры районы фӕндаг ӕмӕ ӕввахс хъӕутӕм. Боны ӕмбисы знаджы стыр калибр хӕцӕнгарзы нӕмыгы бын фӕци Цъунары хъӕу. Аунеуы цы гуырдзиаг посты вӕрд уыд, уый ӕфсӕддонтӕ комкоммӕ ӕхстой хъӕумӕ. Йӕ фӕстиуӕгӕн уӕззау цӕф фӕцис хъӕуы цӕрӕг сылгоймаг. Бирӕнымӕц бадзырдтӕм ӕнӕкӕсгӕ алчидӕр ӕмбӕрста, ситуаци ӕрмӕст провокацитыл кӕй нӕ фӕуыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонты нӕ республикӕйы цыд ӕмбӕстӕгты эвакуаци. Фыццаг рады ӕдас бынатмӕ ӕрвыст цыдысты сылгоймӕгтӕ, хистӕр кары адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Комкоммӕ ӕхстой нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт Цхинвал. Фӕцӕфуӕвджытӕн ӕххуыс кодтой республикон рынчындоны дохтыртӕ. Ацы бонты уыдон равдыстой ӕцӕг хъайтардзинад. Ӕхстыты бын арӕзт цыдысты экстренон операцитӕ. Нӕ республикӕйы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ алчидӕр ӕмбӕрста, кӕй стӕм стыр хӕсты къӕсӕрыл, ӕмӕ афтӕ дӕр ӕрцыд. Знаг ӕрбабырста ирон адӕмы куынӕг кӕнынмӕ. Гуырдзыйы фсад никӕуыл ӕууӕрстой, мардтой сывӕллӕтты, сылгоймӕгты, зӕрӕдты. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр ӕмӕ аккаг ныхкъуырд радтой знагӕн, бирӕтӕ рауӕлдай кодтой сӕ цард дӕр. Азтӕ ивдзысты азты, фӕлтӕртӕ фӕлтӕрты, фӕлӕ ӕнӕивгӕ баззайдзӕн нӕ адӕмы рахӕсгӕ фӕндон. Сӕрибардзинады сӕрвӕлтау удуӕлдай тох чи кодта, райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд, уыдоны хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн.